Good morning, phung kaham jotono no. Tabuk khe 6, almost 6:30 in the morning. Hinkhe chwng tini khe mwkhwtwng kholjaknai khe. Oh. Ama hinkhe kheto thangjak. Ang naising tong. Ban sosa suka. Sojamani se ang doi sijai maya ta. Para hinkhe aswk thuo ang aswk thuo. Miyang 9:30 rogo thuo na. Hwnkhe time to wngkha tak 6 bachanani to. Ang bachaya ta, hwnkhe miya bo ang 8 o se bachao. Sira bui thang tongbaio phung aisiri rwna hinwi. Ang khe ang thujak. Ama naisingmang naisingmang kheto da twijak balting bai da. Tabuk ang thang tong. Sira mwkhang rok mwkhri paikha do. Pai wngya, but tep thwima bo hai ta. Sida aro nangsukha. Khe kwchang srok srok chini. Oro tabuk phungo para hwnkhe. Tabuk direct ama bai malainani, ama bai malaiwi kheto o mwkhwtwng kholma phunuk sini. Chwng oro kholnai. Tei khe o jaga tamo omorok tongo. Ruar tongno kirwang. Mikhun sok iko tei kholnai, kisa kisa kholnai te. No yang bo jotono chana bo. Wngkha bwlai jotono kholaiwi hari busuni. Bo chwng kholai chata. Chwng mankha. Chwng se last hwnkhe buila 5ta rogono bus kholo. Kheto rogo nukani go yang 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 borok jotono kholna bagwi ongkhorlaijak. Chini yang kholai bagwi aswk ongkhorlaijak. Muitu rok tongo chini muitu rok tak chichiri miya chwng o vote rwmani lama digi kwrwi ya abo ayang go chichiri rok tongya diba ayang go thanai samsota rok nok chini bari un tong like 10 to 12 prakar ni omo tong mane omo da blai nayo nong tam tam muitu rok kwbangma siro. Mane paisa nangya chini oro kwsrang hwnkha khe paisa nangya guru hano. Moi kha mo moi kha chai tongmang. Nang muitu bang hano jaga nong nunu hano sai miyai koro. Mo kha jaga kaham no chai mano oro. Tamo mikhun sok. Oro chichiri khol gana kisa. Chichiri khol thani da. Hai harpek sila sama. Harpek. Ruwa rok rini le ang kiri. Iko. Ekbari bosok bai ako bai kholong te. Iko. Aswk bo nanglak na ma. Harpek si. Wow. Eto pungliya. Ta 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 yo ni puma. Pungliya. Iko ani bikhun sok sini. Yang go iko. Hai bango yang kwbangma si. Oro khe twi tong ta nala khail. Khe sukna. Khe thangwi tongkha. Agi chini 2020, like, corona time, hwnkhe tei 21 rogo huk tongo do, aboni swkango tongo, huk tongo. Hwnkhe mairok kaio, hwnkhe rubber kaina bagwi hok laimani ta hakorok kale, hwnkhe rubber chikon chikon aphuru, hwnkhe aphuru kaimani ta, hwnkhe ba aphuru tong sugo. Sira o yang nugwi hai khe huk amtwi hai ta borok ta rubber chikon hwnkhe huk ma khainai ta haino kwlai tongmani sai twi ta. Hwnkhe chwng paikha bukhuk kuphung hai khe phung ai sisirini bagwi. Hwnkhe tabuk chwng nogo thangwi malai sinai direct bari o, chini bari bo tongo kwbangma mwkhwtwng. Jotono kholai bai thangbai ya kholai. Oro hwnkhe aigi mogodam bari khaimani. Hwnkhe o jaga khe dongkolo sodan tamjani rok kholka ma. Ayang elengsa kisa kholwi thanglai sinai. O samsota, ama samsota kai. Samsota bo kholong tongkho. Yang naro sobaikha elengsa kholna bagwi khe elengsa. Wow, oro naithok tongkha le kainai gena, am kaida man. O buphang se kwlaino. Wow. Yang ko. Muna sai tokha. Bono ang kiru. Mane kun kirina tokroi do thanga kai twi pupak mano do. Beno ada mada wngnai bacha phuru kai. Jotono sinani muchung khai tok mano oro ongkhorwi bono khailiya. Thangna. Amo paikha. Elangsa kholbai kha tabuk. Tamo jani rok kholwi tong. Moro bo chai man bwle. Ama o bwlai bo chai man bwle. Iko omo, omorok chai me diba. Ono ta. Omorok bo chai manai bwle. Buino bo nugo. Iko ama nai iko omo. Lotho. Chai mano na. Usundui, usundui, usundui kholgana. Usundui bo ri mano. Denta. Takle kubui no nogo thangma lai sinai. Ama khai tep kholwi tongo. Ang khe nogo hapsinai, yakung yak suwi teisa thus thugrana. Ang mane mwkhang rok sujak brush rok khaijak se phano. Teisa rokoi tongnai khe tamo khaijak. O ani ri rok sujaknai tongo, hwnkhe tei bag rok ramjaknai tongo yak subai mani. Naigina. Thuya thuno thuya. Kisa ma rokoi. Ego ta sira watha bwrwi. Yak ma se. Lai, lai, abo, abo, chikhan, kan se sidi. Dan! Tok mani hai kya? Chwng tabuk thanai picnic ni bagwi ang mai song toni kha do, kulo, te mai tang lingga, piyaj, alu, risun, joto twi kha, ang thok tok khai, tok khai, thok khai. Chwng omo manani kisa sai khna re, bwswk kosto nang. Tok ni bagwi se phung sa noi de no hoite, borok waisa thang pai kha do scooty kai baja jora. Miya selection bai ma ba kwrwi ta khe bo. Hingke tabuk bono boro, boro, boro salai khe wngliya. Tabuk sapai sab twi hai khe sa. Oh, chini buphang twi phai khe ta. Chwng tabuk thangma khna le, ni bai khe? I hindi ready khai di khe nogo no. Ready khai himsiri nok bising phai, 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 phai. Ang jotono ready khe toni bai kha. Pai kha. Chini mai aro ready. Ha? Eka ang iko bag twijak. Felix ka. Sati. Iko mai twijak mai songwi. Norok bai lama malai sinai mo amtwi khe twi mangala pal pal khe asa. Direct aro malai sinai lama o aro. Thangwi sati nagani. Chini muya bo tongo iko borok phailaimani. Hingke ko ready. Sprite rok twilaijak. Gola. Gola khepai de himde. Iko ready jotono. Chalo. Ang khe sujora. Chwng tam tam twi jotono twi khle. Himde. Manwi. Chwng ui ko bong nogo hapur se. Direct malai sinai. Manwi twi miyang nai sinai. Iko, ihi. Mihung gola. Mihung maitek. Ang khe twi maliya, teisa twi nai ar thangwi. Karai se karai. Karai. Hai, ani ta khai di. Ai, nwng ma thangla hwnkha, nogo phirok rok jaknai. Bamjak se hwno bakhai. Ta karai tongkho, bong nogo thangna sini karai. Hai da, karai bai, da kaisa twi diklo. U omo. Khonti da. Chwng naising laijak oro teisa. Manwi. Ha? Mai haphano chanai ne picnic saphano. Ta kuluk aro masa thangjak. Khoroksa thangjak borok karai tusinai. Chwng oro naising dok men jaga bo. Norok no mo malai sinai gari ngo mo twi block khainani ekdom mo belai bejal. Hai da saka talangwi pura gairing sokphuru. O lama to phunukjak maya, gairing sokphuru block khai sinai. Gola twi laijak. Phunukse mali. Iko. Nana ang twi sing twi ma tong. Thanglai sini bini. O gola twi si pai tong khe bo. Khiklai mang, khiklai mang. Oma. Lenglai si. Takhang gola khepjak. Mar lai jaga gola. Takhani gola khepjak. Gola khapjak rok khepjak. Oma, oma. Himi si mayung thang gola khepma se bo. Oma, satung giring giring. Tabuk 1 wngwi tongo, exactly 1. Masing to yang se. Lama. Iko sab sung sok pai gana bo. Iko. Aro se gairing chini. Pura twi rok ode bo. Khai. Se subang subang lai suka. Dek, twi se kom do. Abse golan twi rok khiklai bai. Ano marung tong laikha. Ni jaga sok pai khe chwng. Ta gairing sogwi sinai. Tei just bwswk 50, 30 seconds or 50 seconds. Sokphaikha. Iko sokphaibaikha. Manwi chwng iko chini gari ngo sokphaikha. Oro chalainai tei chwng. Mo khai chini mai. Chini mai sokphaikha mo chini mai. Oro tam tam tong. Sprite rok, twi rok tongo oro khai. Iko mo tei kaisa twi. Karai. Oro bo muya rok, chini tok bahan rok, iko golani twi. Saklai pai iko odek chini thang chibo. Tala pupak sinai. Iko tabuk chwng laiphang tanai, lai bwlai rok kholnai. Swkang khe tam sing khamu. Rest khaiwi omo khailainai. Tam sing khamu. Thapa, thapa swnam lainai, pura khe. Ngo laiphang tanai, lai bwlai tanai. O kisa rest khailainai chwng tabuk. O iko nahar kadi bono. Mamui songnani baio hor jikre hor kotora. Tatam khailaisa. Oro naitukla yang na. Oro naitukla. O kwpal, o kwpal. Abo se asol. I o jagani basi songna phai manai ni ta. O Ishwar. Hor stubuya hor, asol ka hor. Sabro no gana yango. Ses. Thapa swnam ya hor sikri. Chwng oro khai chwng thapa khurui tong, kainwi khursinai na, kaisa mui, kaisa, o kainwi ni mui ble mai ba pais paikha. Tabo oro thapa khurman pore nokno phunukgani. Chwng yango ungkulogo hwnkha khe thapa khaisini chwng obo thangana. Tamsing kamo? Lai bwlai bai laiphang kisa tani nai hai khe nai. Lai bwlai rok bangmani chini oro. Hwnkhe chwng iko bol oroni buphang no naimano bo bol khe thumna nangya gana aro kwbangma se. Hwnkhe norokno tak laiphang tanwi omo khai oro bo sejna tong ma laisinai. Tei khoroknwi khe hor kotora nana bagwi teisa ma thangkha. Sini swi ba jogo logi rwsukha. Tak chwng oro laiphang tanwi. Ai chuko nai tan masa. Nalai thaipung rok. Mui chajaknai thaipung rok tongo. Laiphang. Chikon tiya nahar hwnkhe lai bwlai hwnkhe chwng kaham nangnai do. Ekdom milip jat o yang tola nahar. Phiklaio borok kheno. Hindi tani. O chikon kheno. Ai! Achak! Tawa de. Hai wari tongo pundong no. Mo tandi. Yang darok naha de. Orang khugi kelangnai. Mo pura bising da nasinai. Tola nasinai nya. Hada hamka hamya sani ko. Laiphang wngkha. Tabukha thalik bwlai. De, thalik bwlai nang sini. O phai na. Rikana. Ta kaisa phunukgwi norokno. Miyani hai, miyani khe gura gura do, oro thaipung, thaisuk kainwi tongwi ko. Oro bo ser janta twi. Janta ta pura thaisuk buphang kainwi tongo, oro kaisa, oro kaisa. Nala. Nung nung norok. Bangmani, bangmani, u yang rogo. Yang rogo thaipung rok kwbangma tongwi korok thaipung. Kwbangma. Tak lai tan lai sinai. Chwng lai rok khulsinai. Lai bwlai bo tongo. Ano thalik bwlai ta. Ano lai rok bo khosinai. Lai rok bo use khaima bwlai o kainwi kaham tongo. Iko hi. Kainwi. Kainwi no kaham na. Mo. Au. Chwng khe bolong rogo no lai rok mano. Lai rok kholi mano. Hon para kinar, nok kinar kaiton khe kaham ta. Bolong phainani. Hindi. Bikhu biyang thanani, yang thalai sino. Yang belai kuthuk. Bolongo kwlai tongo chwng ta yang sura thanai. Oro khamka mangkha, khamka kholoi tongani. Kisa sa motom drop rina. Oro thalik bwlai kholoi tongbo. Hinkhe yango kaisa thalik bwlai kaitham swk kaham mankha nungo. Chwng to just mai chana se kaisa kolok khe bowi. Ngai te haino ta kholopna rok nangkha kaisa chwng te tuku nangya chwng. Hinkhe paikha chini. Hinkhe mamui songmani ready khaisinai, mamui songma phunuksinai. Mangkhe mai chasinai, hinkhe no pas paikha ta. Oro bo chapok buphang. Ang chapokni buphang no siniya do borok sawi se ang sai mano. Abo chapok hwnwi ta. Norok sini khe sadi abo chapok da chapok ya. O tabuk ta kaisa last. O phai rwkha. Chwng komo mwswk wngkha ta. Tabuk talang lai sinai. Thang lai sinai chwng. Chwng sok paikha lai belai twi. Borok sok paikha hor kotra twi. Tabuk chwng rusung rok khukbai sinai, jotono ready khaibai sinai. Hwnkhe no bos box saka paikha. Mo khe chini glass. Nohor khulumwi. Mo khe tamsa alu rok da. O thaisuk se mo miyani chini thaisuk. Mo sosa ang bo tujak salad. Ukoro ang salad swnamwi tu o jaga. O tamni si tongbai kha. Ang oro salad tu he kha khaiwi. Hinkhe mo hinkhe moso tei ko piyaj, alu, hasing, rusun joto noro. Mo khe ang twi nwngna bagwi borok twi thana nung ang nungni. Mo khe haino in case chwng nang kha hinkhe mo khe chini thok, chini rang bai thok no, chini rang tei bwswk banchi kha? Tei 40 taka. Chini bwswk wngkha bo tok bahan total 350 plus 150. Hwnkhe iko chaku, hwnkhe mo khe gudokjaknai chaku. Mo khe chini tok bahan, iko sui agwi ready khe tubjak. Tei se ma sunai. Hwnkhe mo khe som. Som tongo oro. Kam sop sop. Mo tamsa. Tok bahan. Mo tam bahan? Muya se. Muya. Muya se. Gubu boti kisa kisa. Tok bahan kisa. Iko mo khe chini manwi. Chini muya. Khamkha alu ready wngkha. Oro khe iko laiphang ready khai tongo, oro khe muikhun ready khai tongo. O rusun khuge, rusun rohode, piyaj rohode. Takswng, iko thorai. Oro rwui ready khai gudok boksok sinai ta. Chini dex tujaya karai karai ma song pinai. Chini godokni ready wngkha iko. Yang bo wngbai nai kha, oro godokni ready. Karai se ma song sinai karai o. Takswng gudok boksa lai sinai chini hor bo ready wngkha. Chini mo hor da chakha ba? Rede, oko. Ta chini gudok berajak. Chwng oro mix khainai tok bahan. Jotono ready khaikha majan hwnkhe to. Mo swtwi. Tak som rwnai ready. Som rwbaikha. Mo jotono rwdi ekbare. Iko hi. Mo jotono rwbaidi. Piyaj. Tak chwng piyaj rwnai iko piyaj. Tak iko moso. Ayang bo sida ri phik sukat puno. Di thok di. Ta kol di. Ri kolom khai no chalai nai tini. Chwng te nogo talai bo. Ri de. Laga. Khilai te. Chwng jira rok kunu phano riya, just nok ni hasing, rusun, piyaj. Tei moso. Thok pai. Mix khai di. Yak de lum tongo siro mai. Lum thung. Tamni sa chamus bai chari, chamus kathi bai tharuk bai. Hindi. Ma yak. Ba thasung to color kulo phiyale kubui o khe mobile o khe aswk color thik wngya. Chini kotom dokhana. Wngkha kutuk ui tongkha ba chwngbo kosto mosto ma khailai sugo thapa khaina ringyani bagwi hai da. Tamo mungkha kai tisa bwtwi kwran khai do. Hingke mui bo ready no chini marinate khaijak. Chwng basa laijak oro jotono. Mai sok khui tongkha na, tu wngwi tongkha, tu, tu. Hani mai ok. Muya sing. Alu bo rijak ba. Alu bo. Laiphang bo. Kutur ong bai khe. Chini ko gudok dengnai sing. Ang gudok dengnai tabuk. Tusire amo. Kara tusire. Ya, kara ya suto nani kisa ku khawa nang. O, amo bani hosire. Manwi komung thang da chini manwi. Hai da manwi komung thangkha. Buk chini tok bahan ready wngjak. Ready khai tong chwng. Tok bahan. Chini tok bahan. Ho, debri tisi kolunga momok thenge. Chini mui, chini mui kwlaina lala. Hadulo sirbo, hadulo. Khayable. Chini mui thasung kata. Belai kwlai. Ang khai di ta. 1K singya, 1K subscriber singya. Wow. Pa mui bai motom phaikyo. Wow. Chwng jotono thumbnail ni bokhorok bujak bai kha. Phaiya, phaiya. Wow. Chwng pai glak jora mathaino. Pa. I suibo tongo kainwi. Mangnwi. Chwng tabuk mai chawi ready. Ma, mai khui kha ang. Mai khui saka bok saka three wngwi tongkha ta three. Chwng mai khurui tongkha, ready wngwi tongkha koro. Oro khoroknwi, oro khoroknwi, oro khoroknwi khe chanai. Oro borok khoroknwi chanai. Oro ma mai kwbangma, ma khe borok kwbangma hinwi songmani ang tin pota songwi rw. Chana hwnbwla sa nwng ba, waisa no de, de, rokorwi. Mai tamung dong. Sala budu, budu khe khului ri bai khe. Yak suna nangya mani bagwi. Pare, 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 pare. Ba, mui kala thajung suna kulo. Asino. Eh, mui jebta basiri dok, je klaima se. Oro basi busi maya. Thok kha kata. Mui bong bai khe sin mui to mung ni si kok tok bahan gudok. Iko. Ani mai sup. Chini mai. Ready wngya kuklo. Iko. Chwng pura ekbare nya khate nai jat. Chabai tung, chabai tung swibo tongo. Chai ri mano. Ta chwng mai chanai. Tabuk chwng suri lainai jotono do. Suri bai mai chalainai. Chai nyala kulo. Sapik ni kama iko bini kino hai turuk turuk. Gudok chai nyala. Tha. Ai kulo chai nyala nang. Thoka, chakha. Ai kulo nok khai. Thoka. Nok khai, nok khai. Ang chai nyala borok thokan so, tholo thoknai no. Thoksuka. Mui marang saka. Mui thoksuka, mui. Ang tok ban kom chanai. Gudok. Swkang gudok bai chai nyala. Rom nangge, ang romon. Chai nyala. Gudok thokabla. Gudok thoksuka. Tok bahani peda thoksuka. Da? Thoka. Marang marang suka. Mui songnai hingka khe, kulu mamang thoka. Wow, tei waisa. Bo khe bwtwi kwsana bagwi romwi ma tongkha. Maya bulsi de, maya. Maya bulsi gare bai. Alu bukur. Tak chwng mai cha lage na, mai cha bai ma lasinai hai da. Jotono mai cha bai. Tadi. Abe ang tei sab gudok chai phunukna. Wngkha da? Chwng thaichuk bo, bohogo chasina hwno. Tak mai chalai ma lasinai. Tak chwng Sprite nwngnai. Ani yak kwrwi kha. Sprite bo nwngnai. Chini salad bo tongo. Noba sip sip. Twi kaka kulo, twi nini ko, twi tongo. Cheers ni cheers. Cheers. Nis nwng paikhe Sprite. Ani khe ko habai ang hanta tangliya. Ko chwng oro salad rok nai paikhe. Borok bo. Nahari, nahari. Ko rohori bongno. Iko. Pai pai nai kha. Mui naila karai thaisa pai thaka. Mai bo tong. Ma khe je waisa namani. Mai kwbang najak bwla. Swi rong bagwi tongo. Hani rest kha khai se ma salai su hai ma mwnai suka. Pai nai tokha jang. Mai chabai phano se iko chana se nang. Chabai khe chwng jotono. Taka chwng oro mai teher rwui sapigwi tok bahan rok rwui swi rokno rwsinai. Oi. Sa mwkhra de, mwkhra, mwkhra. Iko. Ayang borok rok phaijak omo chana bagwi. Chwng tabuk joto thamogwi akugwi thangphuru ma lai sinai. Tabuk 4 wngwi tongkha. Te 20 minutes chwng bar tongya na. Te thanglainai. Rohor rohor chwng tak mai rok chabaikha. Sap mungwi khubisa. Ang khubiya. Nang no, nang no. Ani o bera, bera uri mana gu. Tak chwng mai rok chabaikha. Nana jotono ready. Phek laijak mai pura chabai mo bo. Karai nai karai karai. Kanjak. Iko yang bo. Sap rok khailaiwi pura kwchwng khailaikha. Gate to vlog khailiya, musuk nang sinai chwng lama himwi thana khe tam phunuknani vlog bo tongkhai ko 24, 25 minutes ising sako haya da. Hingke musuk nang sinai. Ani subscriber kaisa kwtal mankhai ko. Oi. Saka o pipe ni twi rok. Hingke chwng tete kunu khaina kwrwi kha, thobo thok lai kha, chwng miya je plan khaimani success bo wngkha. Hai da, hingke ko, apar songwi cha phaina hingke kisa kosto no nango na. Hingke chini nogi chwla kwrak bo kwrwi, chwla kwrak kwrwi mane no juan eba khaimani jak kebo kwrwi. Hingke chwng wa bai, wasungo ano khai tongbo. Wasungo to sawi, wasungo tanwi wasung songwi chanani kunu omo kwrwi kha ta. Plan abo wngliya ta, hapheno tei bad baki tongkha, mui songkha. Mai songwi tubui si chasibo. Mai songya hwnkhe chwng tamo kha moro pura kwthwng prai prai masa khamu. Hora se hamtaiya ta. Hwnkhe tok bahan khe peda thoksuka, gudo bo thoksuka, muya rijak, thorai rijak, kwbangma rijak thoksuka. Nalo mwswkno vlog wng sinai. Hi, bye bye hinbai de. Bye bye, bye bye, bye bye. Tata, mai phekjak. Like, subscribe, share khaidi. Hi, sade. Te? Subscribe khaidi. Kai te? Like khaidi. Nukha? 1K subscribers wngliya, wngla kha April ni bisingo. Bye, malai khwnan vlog o.